Selamat siang, perkenalkan dengan saya Hajali, promotor Panasonic Transmart Serang. Kali ini saya ingin mereview kulkas Panasonic dengan tipe MRBB 331QPK dengan kapasitas 324 liter. Apa saja sih kelebihan dari kulkas ini? Baik, kita simak review dari saya. Pada bagian freezer di kulkas Panasonic ini, kapasitasnya lebih besar daripada merek lain, sehingga kita sebut dengan istilah jumbo freezer. Pada bagian ice twist, dia lebih fleksibel, bisa disimpan di atas, bisa disimpan di bawah. Lanjut di bagian bawah kulkas. Di kulkas Panasonic terdapat fitur yang dinamakan prime fresh. Apa sih prime fresh itu? Prime fresh ialah tempat penyimpanan ikan dan daging dengan suhu minus 3 derajat, sehingga ikan yang ibu simpan di dalam prime fresh tetap terjaga nutrisinya, mudah diolah dan tidak merubah tekstur warna. Nah, kita bandingkan dengan kulkas kompetitor merek LG. Dia di bagian chiller tidak terdapat prime fresh, cuman rak biasa. Jadi untuk kesegaran ikan dan daging, jelas di prime fresh lebih tetap segar, terjaga nutrisinya juga. Dan di bagian rak sendiri terdapat 4 buah rak yang masing-masing materialnya terbuat dari tempered glass. Tentunya lebih kuat daripada rak plastik biasa. Di bagian bawah terdapat penyimpanan buah dan sayur. Nah, di bagian pintu terdapat 18 buah rak telur dan 3 buah rak tempat minuman. Dan yang gak kalah penting lagi, di kulkas Panasonic BB331 terdapat teknologi yang dinamakan AG Clean. Apa sih AG Clean itu? AG Clean ialah teknologi di mana kulkas ini mampu membersihkan jamur dan bakteri serta menghilangkan bau tak sedap dalam kulkas. Nah, kita bandingkan di kompetitor, contohnya di LG, dia tidak ada fitur AG Clean dan sebagainya. Nah, biasanya bapak atau ibu bertanya-tanya dong, kulkas sebesar ini pasti daya listriknya besar juga. Nah, untuk di Panasonic terdapat teknologi Econavi Inverter. Econavi Inverter ini dapat membantu menekan penggunaan daya listrik serta berfungsi memaksimalkan performa dan efisiensi daya listrik sehingga kulkas ini tetap stabil dan terjaga. Dengan teknologi Econavi Inverter ini, kulkas ini juga lebih senyap dan tidak bisu. Dan satu lagi, kulkas ini juga memiliki garansi kompresor yang jauh lebih lama dibanding merek lain, yaitu selama 12 tahun. Dan kulkas ini memiliki desain yang cantik dan elegan, sehingga memberi kesan estetik di ruangan bapak atau ibu di rumah. Sekian review singkat dari saya, Hajali, promotor Panasonic Transmart Serang.